الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki linn kre lavi e lamor pou fer tes avek nou. Enn fwa ki enn dimoun linn pran nesans, linn fini pran direksion pou ki li touse par lamor. Ant lavi e lamor, ena bann evennman ki traverse, ena enn period ki traverse. Allah subhanahu wa ta'ala linn dekret dan lavi de sakenn kantite ki pou ena, ki linterval pou ena ant so lavi e so lamor, e ki bann evennman ki pou ena. Enn parmi bann gran evennman ki Allah Ta'ala li met dan lavi de sak insan, si li pe viv enn nonb de lane lor sa later la, se seki nou apel le mwa de Ramadan. E pena dout ki Ramadan, se enn pli gran zoli lokazion ki Allah subhanahu wa ta'ala li met dan nou lavi, parski se enn mwa ki li linn onore, li linn swazir, e li, li finn prefer sa mwa la lor leres bann mwa. Allah Rabbul Alamin, li konsider Ramadan kom meyer mwa de lane. Alor, kan sa se meyer mwa de lane, Allah Rabbul Alamin, li pe permet nou viv sa mwa la, vedir se enn pli gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer lor nou, ki li pe permet nou viv e profite avek sa mwa la. Alor, Ramadan fek la, nou ti pe atann li pou vini, li pou rantre, nou pe prepar nou pou akeyir Ramadan, e enn tier inn termine, deziem tier inn termine, ala nou trouv nou, nou'nn fini vinn dan trwaziem tier Ramadan. E sa, li enn kiksoz ki sak lane li repete. Fek la nou ti pe prepar nou pou Ramadan, e la get Ramadan inn fini, inn ariv preske a so lafin, e oubien nou pou dir Ramadan finn fini termine tou. Alor, enn parmi bann leson inportan ki nou kapav tire avek lavizit de Ramadan, sak mwa li, sak lane li vinn vizit nou, enn parmi bann leson ki nou tire se, insan an zeneral, nou kapav dir, bann ki fer zefor dan ninport ki domenn, dan letid, dan travay, dan da'wa, dan din, ninport kisannla, ki zefor ki li pe fer, nou kapav dir, nou diviz bann dimoun ki pe fer zefor an trwa kategori. Nimero 1, enn ki, kan linn koumanse, linn pez, kouma dir, akselerater net, li fer bel zefor, apre enn ti moman ou trouv li, linn vinn neglizan, oubien so motivasion inn diminie. Enn deziem, se depi koumansman ziska lafin, li pe al enn sel trend, enn sel kantite zefor li pe fer. E enn trwaziem, se li pe fer zefor, li pe fer zefor, me pli li pe koste avek lafin, li ogmant so zefor. Alor, Ramadan, se enn lekol ki ansegn nou dan sa trwa la, kel ki meyer e kel ki se labonn fason. Enn mizilman, kan nou get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zefor ki li ti pe fer dan 10 dernie nwit Ramadan, li pa ti pe fer sa zefor la dan koumansman Ramadan. Li pa ti pe fer sa zefor la dan koumansman Ramadan. Pourtan, kan Ramadan pe rantre, eski Leprofet pe ogmant so zefor oubien non? Eski Leprofet pe fer ibadat kouma bizin oubien non? Definitivman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avan Ramadan, li deza sa dimoun ki fer boukou ibadat. Avan Ramadan, li deza sa dimoun ki serye dan din. Kan Ramadan rantre, li pe ansegn so ummat, donn valer sa lokazion la. E alor, limem li, li et le premie pou donn valer a sa lokazion la. Li profit le maximum avek Ramadan. Ramadan, se pa enn ninport ki kalite lokazion, se enn gran mwa. Me limem li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan Ramadan pe al ariv ziska so lafin, li pe ogmant so zefor. Li pe ogmant so zefor. Vedir, o twa mizilman, dan to lavi, napa vinn enn dimoun ki kan to'nn met enn serye, extra serye, apre 10 bann ane, kan rod twa, to'nn disparet dan map. Napa vinn enn dimoun ki, kouma dir, to pe al dan enn sel vites, non. Allah Rabbul Alamin, get sazes ki linn, sazes avek lakel li finn prepar Ramadan. Allah Subhanahu wa Ta'ala, linn rezerv meyer parti Ramadan dan dernie parti. Ramadan, so premie 10, se enn meyer zour, se bann meyer zour. So deziem 10, se bann meyer zour. So dernie 10, se bann pli meyer zour, se bann meyer lanwit ki nou pe traverse. Donk, sa se enn sazes Allah Rabbul Alamin, ki kan Ramadan pe rantre, met enn serye, me met enn serye dan enn fason ki to kontigne, parski to ena pou met plis serye ankor dan lafin. Vedir, ena boukou dimoun, oubien sertin dimoun, kan Ramadan rantre, li koumans lir Koran, kouma dir, li pa pou arete. Li pe lir Koran, li pe fer sadaqa, li pe res dan masjid, li pe fer boukou ibadat. Apre selman, kan ariv lor 8em Ramadan, kan ariv lor 12em Ramadan, linn fatige. Linn fatige. Alor, li koumans, kouma dir, lev lipie lor akselerater. Sa se erer. Sa se erer. Enn mizilman, li pa kapav, Ramadan pe al fini, kouma dir, linn fini zet lekor. Koumans mem, linn fini pous tou. Kan ena pou pous tou, aster la, linn fini fatige. Non, enn mizilman, li bizin rezerv so lenerzi pou bann dernie moman dan Ramadan. Alor, kan sa se enn meyer mwa, Allah inn prepar li dan sa fason la, avek sa sazes la. E sa se fason ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem li, li ti pe konport li dan Ramadan, so zefor dan lafin Ramadan, li ti plis ki so zefor dan koumansman Ramadan. Alor ladan, bann frer, ena enn leson pou nou. Kan si nou pran Ramadan, so koumansman e so finision, kouma dir, se samem nou lavi, le koumansman e lafin. Nou tou, nou ena enn koumansman e nou ena enn lafin. Kan nou pou get, sak dimoun li get so listwar, ena parfwa enn moman dan so lavi, namaz mem pa ti pe fer. Alhamdulillah, li koumans fer so salat. Ena sertin, parfwa, li ti kapav dan enn sertin vis, li ti dan ladrog, oubien li ti dan labwason, oubien li ti dan zina. Apre li met enn serye. Petet parmi nou, ti ena enn, li ti kafir mem. Li pa ti mizilman. Apre, alhamdulillah, li aksepte Lislam. Sakenn parmi nou, ena bann evennman dan nou lavi ki parfwa nou ti serye mem, nou mama, nou papa inn grandi nou serye. Me selman, mama, papa, kan pe grandi nou serye, se kouma dir mama, papa ki pe elve nou. Me enn moman done, kot noumem, nou trouv, non, sa sime ki mo mama, papa pe met mwa la, non, sa enn bon sime sa. Nou met enn serye. Alor, kone ki nou ena enn lennmi ki apel Shaitan. Nou ena enn lennmi ki apel Shaitan, kan nou met enn serye, di moman ki nou aksepte Lislam, nou koumans aprann, nou koumans met an pratik, nou koumans koz Lislam ar lezot, nou koumans fer, nou koumans fer. Shaitan pa kontan. Li fer nou, parfwa, kouma enn bann salaf dir, Shaitan ouver enn dizenn laport bon travay devan nou, avek lespri pou ki li fer nou tom dan enn move travay, enn lot laport ki li pou ouver. Vedir, parfwa, Shaitan, li kapav pe les ou ale, parski li pe trouv ki ou pe akseler, krwar for. E li pou vinn apre pou dir twa, to'nn fatige, korek, repoz twa aster, repoz twa. Oubien, nou ti koumans met serye dan din, nou koumans aprann, leson, aktivite, nou prezans, partou nou prezan. Apre enn moman, nou disparet. Alor, kone ki sa se enn erer. Kifer, bann frer? Parski si, kan Ramadan pe al termine, nou pe bizin met pli serye, be kan lavi pe al termine, nou pa bizin met pli serye? Eski kan nou lavi pe al termine lor sa later la, nou pa sipoze met pli serye? Enn mizilman, si li reflesi ki lavi pe al termine, nou ena pou al rankont Allah subhanahu wa ta'ala, seki nou pe sarye dan sa dounia la, se samem ki nou pou rekolte, nou pou trouv sa avek nou dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li pou enn zafer otomatik dan enn insan ki ena enn sertenn lintelizans, be, mo ti serye kan mo ti ena 40 an, la, 40, 50 an, mo bizin pli serye. Mo ti serye kan mo ti ena 20 an, mo bizin pli serye ankor kan mo'nn ariv 40 an, parski pli nou pe vieyi, pli nou pe koste ek lamor. Malgre ki lamor, Allah Ta'ala finn ekrir sakenn, parfwa parmi nou, ena zanfan mem finn fini mor, oubien zenes finn fini mor, oubien 40 an, 50 an fini mor. Pa dir mo pe atann vieyes pou mo met enn serye, non. Enn dimoun toultan li bizin pe fer zefor pou ki, koumadir, li serye dan din, me pli nou pe vieyi, bann frer, pli nou pe vieyi, bann ser, eski nou vieyi avek mem, koumadir, vites ki nou pe al ver axirat? Eski nou pe permet nou koste avek lamor, avek mem vites ki nou pe al ver axirat? Li pa bon. Se enn erer. Ramadan pe ansegn nou ki se enn erer. Enn fason parle, si, koumadir, koumansman Ramadan, nou ti pe fer enn kantite ibadat, lafin Ramadan, nou pe fer samem kantite ibadat la, li pa zoli, li pa korek. Ogmante. Rasoulullah, Allah Rabbul Alamin inn prepar Ramadan pou ki nou ogmante dan lafin Ramadan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, lafin Ramadan, li ti pe ogmante. Nou pa kapav, nou pa ogmante. Nou bizin fer enn zefor, ogmante. Alor, koumsa mem, nou lavi, bann frer, lavi, an zeneral, kouma li koni, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, mo oummat pe viv 60 an. Mo oummat pe viv 60 an. Selwi ki fini travers 60 an, enn fason parle, li, li pa gagn drwa mem dezobeir Allah. Li pa gagn drwa mem ena mankman dan so swalat. Enn parmi bann remark ki nou'nn fer, ki li vilin. Dan sak masjid, ena bann zenn, bann vie. Bann zenn, bann vie. Ou kone kouma li vilin sa? Azan Zohar pe done, zenes inn fini rantre, oubien ena inn rantre, ena pa'nn rantre. Bay ki koumadir inn fini gagn 70 an, iqamat pou done, aster li rantre, me ki ou pe fer lakaz ou? Ki ou fer lakaz ou? Enn dimoun ki, enn fason parle, 70 an, petet li pa pe travay mem. Koumsa nou, koumadir, nou okipe avek dounia. Iqamat done, aster nou rantre, enn boug ki fini gagn 70 an, pou kiksoz la li vilin pou nou tou li. Kiksoz la li vilin pou nou tou. Pa kapav iqamat pe done, aster ou rant dan masjid. Vinn masjid boner. Kiksoz la li vilin pou nou tou. Me selman pli nou pe koste avek lamor, bann frer, pli nou pe vieyi, ena bann kiksoz ki nou bizin arete. Par exanp, enn zenes pe fer zenes, pe fer zoli. Enn zenes pe fer zoli avek so figir, li pe krwar ki kan so figir pou resanble a figir madam, li paret zoli. Fason ki li'nn konpran. Allah Taala gid li. Li pa korek. Lislam pa'nn ansegn sa. Lislam inn ansegn, ena enn diferans ant zom ek madam. To konpran, to pa'nn konpran? Ena enn diferans ant zom ek madam. Madam pa ena labarb, zom to ena labarb. To konpran, to pa'nn konpran? Nou konpran. Alhamdulillah. Pe li vilin si enn zom raz labarb. Li pa bon, bann frer. Nou ena mankman la, nou pena mankman la dan nou, sa se din Allah. Me selman, ou trouv enn bay, 70 banane, li ankor, koumadir, pe gagn onte pou gard labarb. To ena pou al get tifi la, twa? Pa tifi ki to pou al gete, enn ti mama, to ena pou al prezant to figir a anz dan kabar. Laba ki to ena pou al prezant to figir, to ankor pe trouv labarb enn kiksoz lour lor figir. Li pa bon, bann frer, li pa bon. Li enn erer, li enn erer. Nou bizin aksepte kan, koumadir, nou fer enn sertenn erer, li pa bon. Alor, kiksoz la, kan, koumadir, nou grandi koumsa, nou abitie fer koumsa, nou pa realize li pa bon. Nou pa pe realize. Me selman get li dan lot regar. E bay, enn ti mama mo ena pou al dan kabar. Eski ou ti kontan kan pe fer ou swala, pe fer ou ghusl janaza, pe fer ou ghusl, pe met ou kafann, ou enn dimoun ki pe al retourn ou kot Allah, ou pena labarb, ou ti kontan? Oubien ou ti pou kontan ki kan pe fer ou ghusl, pe met ou kafann, kan enn dimoun pe vinn get ou, enn dernie dou, ou ser, oubien ou frer, pe vinn fer ou, pe anbras ou, enn dernie anbrase pou ki ferm kafann pou al met dan kabar, kan pe get figir la, enn figir ena nour, ranpli avek nour, inshallah, enn bann kiksoz ki ogmant nour dan figir enn mizilman, se so labarb. Alor, kan nou pou get koumsa, bann frer, sa se enn de lexanp ki pe vinn lor latet, ki pe vini. Anverite, nou tou, pena enn dimoun la, li prezan oubien li absan, exsepte ki dan nou din ena bann markman. Exsepte ki dan nou din nou ena markman, pa dan labarb, dan enn lot, pa dan labiyman, dan enn lot, pa dan swalat, dan enn lot. Nou tou nou ena sertenn bann markman. Alor, sakenn, si vremem li pe profite avek Ramadan, inn ler pou diminie ek markman. Inn ler pou arete avek markman. Li pa zoli sa. Enn dimoun, nou pe vieyi, nou pe vieyi, nou ankor ek nou vie vilin manier. Ankor ek sa vilin manier la, ankor ek sa vilin manier la, ankor ek sa ansien neglizans la, li pa zoli. Li pa zoli, bann frer. Alor, kan nou get dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, linn reprimann selwi ki li pe vieyi, me selman li pa tir leson. Li pe vieyi, selman, koumadir, li ankor pa pe trouv kler. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وهم يصطرخون فيها." Bann la, bann abitan lanfer, zot pe kriye dan lanfer. Zot pe kriye dan lanfer avek soufrans. Allah Ta'ala pe dir, zot pou dir, "ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل." Bann abitan lanfer, zot pe irle, zot pe plere, zot pe fer enn apel avek Allah. O nou Rab, retir nou depi isi, nou pou al fer bon aksion, ot ke seki nou ti pe fer. Nou pa pou fer sa bann vilin aksion ki nou ti pe fer la. O Allah, tir nou depi lanfer. Tir nou, avoy nou dan dounia, nou pou al fer bon aksion. Allah Ta'ala dir, "أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير." Eski nou pa'nn donn zot enn lavi ase long pou ki selwi ki ena pou rapel, li rapel? Eski nou pa'nn donn ou enn lavi ase long pou ki ou trouve, ou tande, ou tir leson? Eski ou pa'nn gagn enn lavi ase long? Vedir, enn dimoun, bann frer, kan li'nn gagn enn longer lavi, li'nn gagn enn longer lavi ki li sifi pou li reflesi. Li ase. Enn dimoun, kan li ena pou pran sertenn bann desizion dan so lavi inportan, maryaz, oubien travay, oubien sertenn bann desizion, li asize, li reflesi. Parfwa, si li pa'nn dormi aswar, li'nn trouv enn desizion inportan, li'nn bizin fini ar sa desizion la inportan, pa kapav ris sa ale. Me koumsa, nou ena enn desizion inportan pou pran an se ki konsern nou lavi. Eski nou pa'nn ariv ler pou nou pran enn desizion, nou gete kouma nou pe amenn nou lavi, kot ena pou korize, nou korize? Alor, bann abitan lanfer, get seki bann abitan lanfer pe kritik zot lor la, ti donn twa enn longer lavi. Ti donn twa enn longer lavi. E Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer, parmi bann faver ki li fer lor nou, nou pa realize, se vieyes. Vieyes, se enn faver. Kouma li enn faver? Kan dimoun, kan li pe get limem, e, tou inn blan mwa. Kan li pe get, inn fatige, ledo inn koumans fer mal, ledo inn koumans fer mal, oubien maladi inn koumans devlope dan lekor. E mo pa ti ena maladi kan mo ti ena 20 an. Be to ti ena 20 an, la to ena 60 an. Oubien mo ti solid, mo ti pe galoupe, sipa kantie, mo ti pe zwe boul. Aster pa pe kapav mem mont leskalie. Get mo figir, inn ramase. Tou sa se faver Allah. Imazinn ou, si koumadir, nou ti pou viv lor later, kouma nou ti ete 20 an, nou ti pou vieyi 60 an, me selman zis an term lane, an term peryod ki nou viv, me selman nou leta ti pou parey. be nou ti pou move lor sa later la. Nou ti pou viv kom bann dimoun ki nou lwin de preparasion lamor. Me kan Allah Taala inn kre lavi dan sa fason la, enn zenes 20 an, bat lizie 40 an, bat lizie 60 an, kan li gete, get kouma mo ti ete kan mo ti 20 an, get zordi ki'nn ariv mwa. Get kouma inn ariv zordi, inn vieyi, alor sa vieyes la dan limem se prepar twa, to ena pou ale. Prepar twa, to ena pou ale. Vedir toulezour kan ou pe get ou figir dan laglas, ou pe trouv blan isi, blan lot kote, lapo inn ramase lot kote, oubien aswar avan al dormi, ou pe bwar konprime, gramatin pe bwar konprime, tousala se pe dir twa, ey, to'nn vieyi. Tousala pe dir twa, ey, be to pe koste ek lamor. Tousala pe dir twa, be ki to pe prepare pou kit sa dunya la. Tousala se bann faver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah Rabbul Alamin, li'nn donn nou enn longer lavi pou nou reflesi. Vedir kan nou pe koste avek, nou'nn fini viv enn longer lavi, nou'nn fini travers enn bon parti, me get bien, ki nou get par deryer, get par devan. Ase avek sa fason viv lor later avek neglizans Allah subhanahu wa ta'ala, neglizans anver din Allah subhanahu wa ta'ala. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغه 60 سنة." Leprofet dir, Allah Taala, li'nn fini donn sa dimoun la tou so letan ki bizin pou prezant exkiz ki bizin, si Allah inn donn li ziska 60 an. Leprofet dir, selwi ki Allah Taala, li'nn donn li enn longer lavi, li'nn fini tous 60 an, li'nn fini gagn tou letan ki bizin pou fer tawba, pou sanze, pou regrete, pou retrakte, gete ki ena pou fer. To'nn fini gagn letan ki bizin. Pa vinn dir, pa'nn gagn letan. Pa dir pa'nn gagn letan, non. E pa zis letan, to lekor mem pe dir twa, konbien tan to pou viv lor sa later la? Konbien tan to pou viv lor sa later la? Apart ki petet, sakenn parmi nou, li konn, e, kamarad, mo'nn gagn 60 an, lot la, mo kamarad lekol, 40 an, inn mor. Lot la, 50 an, fini mor. Konbien parmi, pa konbien, petet nou tou parmi nou, nou ena bann ka koumsa. Nou'nn gagn 60 an, me parmi nou bann kamarad, ena pa'nn gagn mem 60 an la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn donn nou Ramadan, bann frer, ena boukou bann leson, ena boukou bann faver, ena boukou bann benediksion. Parmi enn leson inportan ki Ramadan li vinn avek sa, o twa mizilman, kouma mo'nn vinn ver twa, e mo pe kit twa, to'nn konpran ki lafin Ramadan pe, vedir, apiye, pa zet zarm, pa, vedir, diminie to lenerzi, ogmante. Me koumsa mem, nou tou ki pe koste avek lamor, pa zet zarm, pa vinn neglizan, pa dir, bann la inn kriy ar mwa, mo'nn aret donn koudme dan dawa. Bann la inn get mwa gro lizie, mo'nn kit jamaat, mo'nn ale. Oubien bann la pa'nn aksepte mo lopinion dan ferm lafnet, ouver lafnet, mo'nn kit masjid, mo'nn ale. Kan nou get sertenn bann rezon, kouma, plito pretex, kouma Seytan li fer dimoun elwagne depi laverite, kouma li fer dimoun elwagne depi bon aksion, nou trouv sa inkrwayab. Inkrwayab. Tou kiksoz banal, bon, pou ki enn dimoun, kouma dir, li ti pe bien donn koudme, li ti pe bien fer zefor, li ti pe bien, li ti pe bien. Li dir enn sel kout, non, bann la inn get mwa gro lizie. Li va kontigne ou bon travay, bo. Li'nn get ou gro lizie, pa'nn get ou gro lizie, sa so zafer. Pa les Seytan servi sa pou fer ou vinn neglizan dan ou din. Oubien li'nn kriy ar mwa. Kouma dir enn ti tifi, inn kriy ar ou, non, ou pa pou ale aster, inn kriy ar mwa. Kontign ou larout, ou ena pou al zwenn Allah, kontigne, inn kriy ar ou, ou asiz anplas. Nou konport nou parfwa bann kiksoz ki pa bon, ditou la pa bon dan nou konportman. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li'nn donn nou seki nou apel enn longer lavi, sirtou si nou pe koste avek 60 an, oubien nou'nn fini koste ek 60 an, oubien nou'nn fini depas 60 an, kone ki nou'nn ase mir, nou'nn ase gagn lexperyans, nou'nn temwagne, nou'nn ena konesans, nou'nn ena konpreansion, nou'nn gagn letan ki bizin. Vedir, pa pou ena exkiz aster. Pa pou ena exkiz, exsepte ki nou retourn, vedir, exsepte ki nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah Ta'ala donn nou lakonpreansion. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou profit plis ankor dan sa 10 dernie minit ki reste la. Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann aksion. Amin. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Bann frer, bann ser, an verite, met enn serye oubien vinn pli serye dan din, ena boukou kiksoz ki, e bann zefor ki nou bizin pe fer. Alor, nimero 1, nou bizin vinn pli ferm lor laverite. Ena dimoun, li lor laverite, oubien li ti ferm lor laverite, a enn moman done, koumadir, li pe les li, li zis, koumadir, pe les li et anporte dan laverite, lor laverite, non pli ki li pe donn enn koudme pou sarye laverite. Vedir, si nou dir laverite, li kouma enn trin, napa asiz lor banket, napa asize, non. Donn enn koudme, pouse, nou ale. Sak dimoun, li inportan ki nou donn enn koudme lor laverite. E koumsamem, vinn pli aktif dan siport laverite. E bann ki pe invit ver laverite, vinn pli aktif dan aprann nou din. Konbien nou ti pe aprann, azordi zour, nou'nn diminie sa bann aprann la. Li inportan ki nou aprann ankor, vinn plis aktif ankor dan propaz lakonesans de din, vinn pli serye dan nou bann ibadat. Nou ena salat, nou ena lektir Koran, nou ena roza nafil, nou ena bann ibadat ki nou kapav fer, ki nou ti pe fer sertin bann mank, nou ti ena bann neglizans, nou pa kapav, nou pe vieyi. Nou ankor, koumadir, nou salat, e ankor sa salat la. Vinn pli serye dan nou bann ibadat, an term kantite, an term kalite, vinn pli serye dan nou bann ibadat, vinn pli serye dan sertin bann adab. Konbien bann adab Lislam finn ansegn nou, kan nou pe baye, met nou lame kot nou labous, oubien kan nou pe rant dan lakaz, rant ek lipie drwat, nou ti pe bien met an pratik, apre pa kone mem kan nou'nn arete pran kont sa bann kiksoz la. Alor retourn ver bann adab ki Lislam finn ansegne nou. Pa kav, kan nou ti madrasa, nou ti pe dir, kan ternie dir Alhamdulillah, bann la pou dir Yarhamkallah. Azordi zour, nou'nn gagn 40 an, 50 an, kan nou dir Alhamdulillah, kouma dan nou vant, kan nou madam dir Alhamdulillah, nou trouv sa onte pou dir Yarhamkallah. E kan nou ti dan zanfan, nou ti pe dir Alhamdulillah, Yarhamkallah, nou ti pe kriye. Aster ou pe vieyi, ou, bann adab pe anleve dan nou lavi, non. Reviv bann adab. E koumsamem, kan nou pe dir met enn serye, plis serye ankor dan din, se bann haram ki nou ti ladan. Nou pa kapav, nou ti dan sertin haram kan nou ti ena 20 an. Nou ankor dan samem haram la, nou'nn gagn 40 an. Nou ankor dan samem haram la, nou ena 60 an. Nou tou bann frer, pena enn parmi nou la ki pena, ki kouma pa konserne par sa koze la. Nou tou, nou ena sertin bann pese. Ena petet dan lintere, oubien ena sertin dan zina, oubien ena sertin zina parol, oubien zina lizie, oubien zina zorey. Sakenn li ena sertin bann pese ki li'nn fer, li ti pe fer. Me sa kan to ti ena 20 an, sa kan to ti ena 40 an, li pa zoli ki koumadir to ena 60 an e to ankor avek sa bann kiksoz la. Sorti e koumsamem vinn pli serye dan respe de bann kiksoz initil. Koz bann, pe koze, koumadir pe touy enn letan, bann aksion initil, bann komanter initil, res lwin de sa bann kiksoz la, anbelir nou karakter, anbelir nou konportman anver bann dimoun, arete bann maladi, pa koz ek sannla la, pa pe get lot la la, fer koumadir napa trouv sannla la. Si koumadir enn dimoun li kapav vinn montre mwa kisa pou profit li dan axirat, li pa fer salam sann frer la, li pa koz ek lot frer la, si li kapav vinn prouv nou kisa pou profit li dan axirat, be nou tou nou fer parey. Me se bann gro perdi ki nou pou perdi. Bann gro, sa bann koze la, koumadir ti bizin al koz sa ek zanfan maternel. E to pa pe koz ek to kamarad? Kifer to pa pe koz avek li? Ale, mo donn twa enn bonbon, koumans koz ar li la. Ale, fer, ser lame. Bann zanfan maternel, non. Bann bay 60 an, bizin donn zot bonbon. E koumans koz ek to frer. Fer koumadir kan to pe trouv li, fer koumadir to trouv li. Aret fer rol pa pe trouve, fer salam, fer salam. Ziska kan pou kontign ek sa kalite zafer la? E parfwa, gete, pa zis, se pa li enn Zwif ki pe touy nou bann frer dan Palestinn. Li pa enn moushrik ki pe ador sipa ros. Li pa enn bidati ki pe ador kabar. Li dir mem jamaat ar mwa. Mem akida. Mem akida. Pa kav gete, pa kav fer salam. E pou mor koumsa. Me se bann erer, ameliore, korize. Zis premie pa la ki difisil sa. Zis premie pa la ki difisil sa. E, salam, korek, seki inn arive, inn arive, bliye. Nou rekontign korek. Nou rekontign normal. Zis premie pa la ki difisil. Apre tou revinn normal sa. E koumsa mem bann frer, enn par bann zefor ki inportan pou fer, bann frer. E nou pa realize. Li zeneral dan enn lang, li kapav pa zeneral dan enn lang, se kantite travay ki nou travay lor sa later la. Sak dimoun, li pena mem, vedir, kantite responsabilite, li pena mem, finansierman, tou pa'nn grandi, pa'nn erit de zot paran mem kantite. Ena pe bizin travay ziska dernie ler. Me selman, bann frer, li inportan pou nou konpran ki si nou pe al ver axirat, nou pe kit dounia. Sa se realite. Nou pa kapav, nou pe al ver axirat, nou pe kit dounia. Ziska dernie ler nou pe galoup deryer dounia. Ziska dernie ler nou pe galoup deryer dounia. Non, aret galoup deryer dounia. Diminie, bann frer. E sa zafer diminie la, pa aster la, 60 an. Ou kone komie dimoun, li pe al fer overtime, li pe al travay isi, li pe al travay laba, li pe oule gagn kas. Nou pa pe dir ki kas dan tou, kas parfwa li bon, li inportan, e dan sertenn sitiasion, parfwa li extrememan inportan. Me parfwa, pe travay overtime, pe travay isi, laba, li pa pe realize ki li'nn perdi so fami. Li'nn perdi so fami, li pa'nn kapav fer tarbiya so garson, so tifi. Ou res avek ou garson, ou res avek ou tifi, ou pa'nn kapav donn li enn gato pou manze, ou leker inn fer mal, plito sa ki, kouma dir, ou'nn elwagne, ou pe rant lakaz 11 er, zanfan inn fini dormi, gramatin inn gagn gro gro gato pou manze, garson inn kontan, tifi inn kontan. Me selman, sa ler kot ou ti bizin avek ou garson, avek ou tifi, pou protez zot kont fitna, ou pa'nn resi. Ou'nn travay, ou'nn amenn larzan, garson inn tom dan ladrog. Ou'nn travay, ou'nn amenn larzan, tifi inn tom dan zina. Me ki pou fer ek larzan? Alor, bann frer, li inportan, kantite ki nou pe travay, si ena pou diminie, diminie. Nou ti pe gagn 50 000, nou'nn koumans gagn, pa fer nanye, si ena pou vinn 35 000. Pa fer, li difisil sa, li difisil, me selman, pans li an term, nou pe al ver axirat. Mo redir, tou dimoun so sitiasion pa parey, tou dimoun so responsabilite pa parey. Enn dimoun, par exanp, li ena enn sel garson pou marye, enn lot ena kat garson pou marye, li pa parey. Me selman, li res ki nou tou, direksion la, enn sel direksion sa, nou pe al ver kabar, li inportan, si ena pou diminie dan nou dounia, nou diminie. Enn parmi bann salaf, Ibrahim an-Nakha'i, li raporte ki li dir, كانوا يطلبون الدنيا فإذا بلغوا الأربعين طلبوا الآخرة. Bann la, zot ti pe sers zot dounia, zot ti pe travay dan dounia. Me selman kouma ariv 40 an, vwala zot negliz dounia, e nou al rod axirat aster. Nou al rod axirat aster. 40 an, nou al rod axirat. Ki vedir 40 an? De tier inn fini. De tier inn fini. 20 an, 40 an, 60 an. 40 an, de tier inn fini. Nou al rod axirat aster. Sa sete konportman de bann salaf. Alor nou pa pe dir, kan inn ariv 40 an, aret travay, aret lot, aret lot, non. Me selman, kan inn ariv 40 an, 50 an, 60 an, si pe kapav diminie, diminie dan travay, met dan axirat, met dan tarbiya zanfan, met avek lafami, zwir ou lavi. Sa osi form parti ladan. Travay, travay, travay. Zann pou zwir larzan, belfi pou zwir, e zwir twa mem, twa. Al promne enn tipe, al fer oumra. Alor, parfwa bann erer nou fer ki nou pa realize, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Alor, se sa enn rapel, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou terminn sa Ramadan la dan enn fason ki li pe satisfe avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou zwenn ankor e ankor Ramadan dan nou lavi, dan enn tel fason ki sak fwa ki Ramadan vinn zwenn nou, nou enn pli bon mizilman, nou enn pli meyer mizilman ankor. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou viv lor sa later la, ki pli nou pe koste avek lamor, nou pli prepar nou pou sa, e dan enn fason ki kan nou pe kit sa dounia la, Allah subhanahu wa ta'ala, li satisfe avek nou. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقيموا الصلاة.